Bebakno no kha kaham tei hambai yapharo. Khana 19 July 2021, khana ni simino chini parliament ni watwi molni odhibeshon chengjaknai. Khanamani 19 July theke 13 August porjonto masing watwi molni odhibeshon obo chengnai ba cholinai. Hwnkhe o jorao chini Ganamukti Porishod ni jor dabi wngkha je kwbangma sal romwi Sixth Schedule ni thini je khomota rwjaknani, rwnani bagwi je bill tubujakmani 125 tomo Songbidhan Songsodhon ni bisingtwi ADC no empowerment khainani bagwi je bill tubujakmani. 2015 o bill tubujakkha. Tini koto bosor wngwi thangkha. Tabuk porjonto o bill pass wngya kho. Othocho koto dhoronor bill, desoni borok naiya CAA, desoni borok naiya Krishi Kalo Kanon Ain, desoni borok naiya bidyut bill je ain tungmani, desoni borok naiya somo tangwi chanai somoji borokni birudde je ain tungmani. Kintu obo hai kwbangma ain tubukha thik, kintu desoni borok, North East ni borok, 10 ta jela porishod elakani borok, borok je naimani jela porishod ni yago teibo khomota rwnani wngthung. O bill 2015 tubujakmani ulo o bill no teibo cherwi nainani bagwi khoroksa MP bono chairman khaiwi, Congress ni MP bono chairman khaiwi o bill no cherwi nainani bagwi kaisa standing committee khaiwi o bill no nainani bagwi rwjakkha. O committee tini prai 3 bosor upor wng thangkha. Borok o bill no cherwi naiwi borok already government ni thini, Swarashtra Doptor ni thini borok submit khaikha. Kintu belai khakamani kok wngkha, aswksa bisi kolokmani porebo o bill tabuk porjonto pass khaijakya kho. Chwng naio o bill i watwi molni je odhibeshon tabuk cholinai parliament o, o odhibeshon o o bill no jekunu mulle pass khainani bebosta khaithung, karon o bill wngkha hwnkhe ADC ni yago je khomota, ADC ni Article 3A ebong B onusare prai 42 ta 43 ta doptor o jagao boksinjak tongo. Oro bibhinno doptor, school theke college, university porjonto o jaga bini o jaga phan rwjak tongo. Abo khaiwi bibhinno dhoronor je department, 42 ta 43 ta je department tongmani, abo ADC ni yago thangnai. Esara o jaga land ha twiwi ain khainani odhikar o jaga tongnai. Obo hai khaiwi Article Sixth Schedule ni Article 3A ebong B o onek khomota rwjak tongo. O khomota ADC enjoy khai mannai, bhog khai mannai. Kaje aboni bagwi North East ni borok, jela porishod elakani bororok o dabini bagwi kwbangma sal romwi je choba khai tongmani, o chobano mukthang khainani bagwi chini je dabi, obo i je watwi molni je odhibeshon tabuk 2021 khana 19 July theke je chengmani, chengnai, o jorao o bill no pass, jekunu mulle pass khainani wngthung, obo chini dabi. Ar aboni logi Kokborokno ostom topsilo khichonani bagwi obo bo bill tubuthung, bill twi bono bo pass khaithung. Kajei obo khaiya hwnkha khe chini rajyoni gota Uttor Purbancholni bororokni naimani obo belai kheno tamnai borokni je naimani mote wngya hwnkhe kha o jaga deranai. Othocho Delhi ni sorkar kwbangma bill o jaga tubukha, CAA bill tubukha, salsa salnwi alap alochona ni bisingtwino tamnai krishi bill tubukha, bidyut bill tubukha, somo bill tubukha, jeta borokni bagwi khubui'-no jera obostha kwlainai, othocho jeta nangkukmani borokni bagwi o bill rok tubujakya, kaje chini jor dabi o bill jekunu mullo tubuthung, aboni bagwi miya 17 tarik July chini JMP Kormo Porishod ni meeting chwng khaikha. I je 19 tarik je bill tumani, o bill ni no pass khainani bagwi, je adhibeshon 19, bill je tumani, tumnani bagwi ebong bill obono pass khainani bagwi chini dabi tongnai ebong 17 tarik chini Kormo Porishod achukkha, chwng abono tabuk protek lukurokni thani tlangwi thangnai, lukurok o dabino somorthon khaithung, jor bhabe government ni proti, government thani dabi khaithung, pressure khaithung, jate i dabi jate rwnani jate baidhyo wngnatwi. Hai wngkha khe pura belai khe jera obostha kwlainai, jela porishod samung tangnani thik moto manglak, kaje oboni bagwi i dabi khubui nangkukmani dabi, o dabini bagwi bebak nangkuk phaiwi baithung, obono chini koimung tongnai, bebakno hambai, khulumkha.